Karlitang Rukasen Teron abang arpum hem an nangpalerokji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen tangka cherapdunsi hem an nangchelelong pamelo. Monit pirthe kevang ke malom sevet aphan chot, lapen kachongdat aboha adim chot pu sarsar atum kachethan asonsi non Nilip constituency kaparlo Koilamati Sarthe Terang arong amekar Honari Teron pen Merina Kropi atum asopo Karlitang Rukasen Teron ta mandetlo. Karlitang Rukasen Teron ke inut jutang jubat along jasemet KYF along anta Nilip apharman pen kelun kekan kachepate along aning kacheparongdunver abanglo. Anchot ta kalisi nong-e ta longdunver abanglo. Rukasen Teron achethe dotik ako ke lo kacharli ta aning hang. Sarthe Terang LP School pen charli pangchengdunsi kep angdeng ke Arlong Rupat High School pen chepa-unsi High Secondary angdeng ke Eastern Karbi College along si charlidunlo. Amethang ahem arit keboidet ajok Telangana ahavar Hyderabad along kedo Secunderabad along kachongdat aphan damjuilo. Bonta kopai kelangno Paipai niphai 11 arni pen jaundice keso longlok pen dovai chobomsi chelangbomlo. Bonta keso angthek keme avedet ajok Gandhi Hospital Secunderabad alongsi chelangthusi saijokje niphai 18 arni hospital along amat achethe chevungdetlo. Lapuson apor ahut api apo atum kethitang abang arpum kevanji aphan kamatha kesung mahangjang-ik ahut man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lakh 1 tangka cherapdunsi niphai 24 arni anke me anpi ponlong apot Karlitang Rukasen api apo atum CEM akehai aphan kachoro alamthe pajirpon. Nilip pen Kulomsing Teron report, News 18 Diphu. Rukasen Teron, alang Hyderabad along kam sungdat along, alang baji 3 mo la-an, an apor alang chevoi jui. Laso kachevoi abang ke alang keso nipli nipholo. Lapen laso keso along alang hadak klem rap jirpo atum penam kecherapdunlo. Lasi hala jirpo atum aphanta suri suri nelitum pen hirjume pajirlo. Alangtum chepaduk ajoine. Bom sita, alangtum chepaduk sita alangphan un-edetlo, pareng un-edetlo. Alang Sunday arni baji 3:30 apor chevoi. Chevoidet aphi nelitum aphan birta palelo. Lapen ke nelitum alangphan kevanji aphan nelitum bor-ilo, bom sita nelitum ta lason hem obostha pen nelitum hoitu chevan thekthe tahai. Sitame labangso kevan along non council charibom Sir Tuliram Ronghang CEM alang nangrap pen Hyderabad pen dak hem an palelo dead body. Lasi CEM Tuliram sir aphan nelitum choro parlo. Suri suri choro parlo. Jirpo atum aphanta nelitum pen, nelitum ahin pen suri suri kardom pajirlo, alangtum kacherapdun ajoine. Ma pusi nelitum chemathalo. Chevan thekthelo bo pusi ning ta ke-oilo, lasi ako ani ning ke-oi ma si pu ning karong ta kedo, ning karong kedo dam athe mane nelitum a CEM Tuliram Ronghang alangli nangkerap pen apot nelitum aphan an akehelo pen dead body ne kevanpi hem. Nelitum la-an keduk pen seta dead body hem nangpalerok apot nelitum ning arong ta kedolo. Lasi alangliphan suri suri akardom alangliphan pajirlo. Lapen ke alanglitum hadak kam chongdat along setame alanglitum ta hem nangpaleji aphan un-an nangbor-idun apot nangkerapdun apot alanglitum aphan ta ning chingduklo, chorolo. Neli lamthe la-an henlo.